Okey. Boleh, boleh. Boleh ya? Okey. Sebab okey. Sebab I tak nampak sendiri. Okey. Okey, sebelum saya start saya punya sharing, izinkan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada THF sebab menubuhkan satu platform yang cukup baik untuk semua orang untuk belajar tentang apa itu nutrition, apa itu MW, macam mana nak menjalankan kita orang punya perniagaan. Okey, terutamanya saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada Crown Ambassador Peter Lee, Stephen Lim dengan Crown Ambassador Lee Yin Chuan dan semua Diamond THF sekalian. Okey, so sila type 111 bagi semua orang yang saya nak cakap ribuan terima kasih itu. Okey, so saya rasa banyak orang masih dalam raya mood. Saya rasa semua orang masih dalam raya mood. So hari ini kita ada satu topik untuk produk kita orang yang baru keluar, which is gut reset. Saya rasa banyak orang sudah try gut reset. Kalau rakan-rakan sekalian, kalau you yang semua orang yang dekat sini, kalau you sudah beli set gut reset, you type 888. I tengok berapa orang dalam grup kita orang sudah beli gut reset. Okey, 888. Okey, sebab dalam grup saya sudah ada 10 lebih orang beli. Lepas tu sudah ada 5-6 orang pergi blood test. So sekarang saya boleh kongsikan lagi banyak tentang apa yang akan berlaku nanti. Okey, so sekarang tak bazirkan masa, saya sharekan slide. Okey. Okey, so selain daripada saya, nanti ada satu testimoni yang dari Diamond juga. So hari ini banyak orang kongsikan. Okey. Okey, first of all, saya nak ceritakan sikit sejarah tentang apa yang berlaku during this 3 or 4 years. Okay, 3 or 4 years sebelum ni, MW Nutrilite dia sudah publish apa itu access. Okay, masa tu access protein masuk, XX drink masuk, XS Ignite belum lagi. Okay, tapi masa tu Nutrilite ataupun MW Malaysia mengalahkan semua orang build masa. I tak tahu semua orang ingat lagi tak. Kalau orang baru memang tak tahulah. Kalau orang rakan-rakan lama memang diorang boleh recall. Masa tu MW mengalahkan kita orang semua build masa. So dalam these 2 years, okay, kita ada itu 21 days of challenge. Kita orang kena lose weight, kena turunkan keberatan badan. Lepas tu kita buat team 3 orang, 5 orang pergi competition. Okay, so sekarang 2022 MW keluarkan satu program kita orang panggil gut reset. Okay, so apa itu gut reset? I boleh jelaskan ataupun bagi definition apa itu gut reset dulu. Sebab gut banyak orang tahu ini dalam English kan. Gut actually dia maksudnya usus. Okay, health maksudnya kesihatan usus. Lepas tu reset. Apa itu reset? Kalau selalunya you punya komputer, you punya laptop, dia jam dekat tempat sana kan. You kena tekan start button ataupun reset button supaya you punya CPU boleh restart balik. Okay, so apa yang dicadangkan oleh pihak MW sekarang adalah kita kena buat satu gut reset dulu sebelum kita memasukkan apa yang kita orang nak pergi. Okay. So apa itu gut reset? Sebenarnya sini ada 2 set. Okay, kebanyakan orang akan rasa keliru sikit sebab dalam yang sebelah kiri anda ini adalah satu set yang lebih besar. Sebelah kanan anda ini adalah set yang kecil. Okay, so apa yang saya faham, okay, gut reset actually dia makan masa 60 hari. Okay, so dua-dua set ini you pun boleh pakai. So sini boleh nampak, okay, sini MW cadangkan set yang sebelah kiri anda memakan masa 60 hari. Penyelesaian 60 hari. Yang set sebelah tu 30 hari.
Tapi lepas I cadangkan kepada anda semua, saya harap semua orang boleh beli dua-dua set. Lepas tu, yang sebelah kanan tu, set kita orang pakai 15 hari sahaja. Okey, mengapa 15 hari? Nanti saya akan jelaskan. Okey, saya akan jelaskan. Okey, so kalau you beli dua-dua set ini, you akan dapat satu pas saringan kesihatan. Maksudnya blood test report. Okey, rakan-rakan sekalian, I tak tahu you pernah buat blood test report ke tidak. Sebab sebelum tu, kita orang memang tiap-tiap 1 tahun, 2 tahun mesti akan buat satu blood test report. Okey, tapi apa yang saya difahamkan dalam masyarakat Melayu, selalunya mereka tak berapa suka ataupun tak berapa banyak untuk buat itu blood test report. Okay, so selepas blood test report, kita akan pergi ke direction buat DNA report. Itu dalam jangka masa yang 5 tahun yang akan datang lagi. Okay, itu lain cerita. So pada malam ini kita akan fokus apa itu gut reset. That means kita akan fokus set yang sebelah kanan anda. Okay, so okay, okay. So lepas 15 hari bulan 3, kita ada satu blood test report yang boleh dibuat. Lepas tu MA bekerjasama dengan InnoQuest. Okay, untuk information semua orang, okay, apa itu InnoQuest? InnoQuest actually adalah satu company. Dulu dia ada lab yang buat blood test report, panggil Gribble Lab. Semua orang tahu tak Gribble Lab? Okay, so Gribble Lab actually dia ada banyak tempat. You boleh tengok whole Malaysia ada Gribble Lab. Okay, mengapa selalunya I akan cadang rakan-rakan saya lah, downline saya ataupun kawan-kawan saya pergi buat blood test report, lepas tu cari Gribble Lab sebab result, okay, result keputusan yang mereka keluarkan tentang blood test report itu sangat-sangat stabil. Okay, bukan kata lab lain tak stabil, tetapi kalau banding dengan Gribble Lab adalah lab yang lagi bagus. Actually yang kita boleh cakap paling bagus lah sebab dia punya keputusan sangat-sangat stabil. So dalam blood test report ini yang you akan beli, dia mengandungi 65 ujian. Okay, include semua ujian ataupun parameter-parameter yang mesti ada dalam satu blood test report yang standard. Okay, lepas tu you boleh menikmati penjimatan yang besar. Okay, satu blood test report agak-agaknya 150 sampai 200. So sekarang you beli satu set gut reset punya nutrition, you boleh spend RM60 untuk dapat satu kali ataupun RM100 beli set yang besar untuk dapat 2 kali blood test report. Okay, so of course banyak orang tahu InnoQuest tapi banyak orang tak tahu itu Biomark. Actually Biomark ini sangat senang. Okay, rakan-rakan sekalian, sekarang you boleh pergi Play Store. Dalam you punya handphone, you boleh download Biomark punya apps. Okay, silakan. You boleh download ini. Lepas tu, lain kali kalau you pergi MA ataupun pergi InnoQuest, you buat blood test report dalam jangka masa 2 hari sahaja. You punya blood test report akan keluarkan kat sini. Okay, kalau tak silap saya, kalau you punya downline pergi buat blood test report, you pun boleh tengok dia punya blood test report dalam apps ini. Okay, so rakan-rakan sekalian, you boleh try to download this Biomark apps. Okay, sangat-sangat senang. Okay, so sekarang kita masuk dalam pengurusan berat badan yang sihat. Okay, mengapa kita orang cakap pengurusan berat badan yang sihat bermula dari usus anda? Okay, sebenarnya gut reset ini, okay, dia mementingkan kesihatan usus. Sebab kesihatan usus maksudnya you punya metabolism akan ditingkatkan. Okay, kalau you punya metabolism badan akan ditingkatkan, maksudnya you akan rasa lebih bertenaga ataupun lebih bersemangat tiap-tiap hari. Lepas tu you akan ada satu result which is you akan jadi kurus. You punya keberatan badan akan turun. Okay, so MW memperkenalkan program pengurusan berat badan ini supaya memenuhi keperluan orang-orang Malaysia sekarang. Okay. Okay, so semua orang boleh nampak dalam this
slide okay, dia akan dia sudah ceritakan sangat-sangat clear. Day 0 maksudnya pada permulaannya you kena pergi buat satu blood test report dulu. Okay, you kena buat test, you kena buat itu ujian urine, lepas tu body composition semua ada dalam blood test report anda. Okay, lepas tu start dari day 1 to 14 kita buat gut reset dulu. Maksudnya nanti saya akan ajar semua orang macam mana buat gut reset. Tapi semua orang kena faham 14 hari sahaja. Lepas tu start from 15 hari sampai 60 kita orang katakan kita melakukan weight control. Okay, weight control phase. Okay, kita kena jaga makan, kena jaga our sleep, kena jaga kesenaman. Okay, semua Nutrilite semua ada ajar. Nanti saya akan show. Lepas 60 hari, you akan pergi buat satu health assessment. That means blood test report yang second kali lah. Okay, kita boleh bandingkan apa-apa yang you akan dapat. Result yang keluar akan menunjukkan apa perbezaan, apa perubahan badan anda. Okay, so lepas 60 hari, for another 6 to 12 months, anda boleh mengekalkan keberatan badan anda. Okay, you boleh target, you boleh buat satu, kita orang panggil pemantauan. Okay, tentang you punya blood glucose ataupun you punya cholesterol level. You boleh buat satu pemantauan. Okay, masa tu. So, actually program ini adalah satu program yang agak scientific. Okay, mengapa saya cakap macam tu? Sebab Nutrilite punya guideline, dia sudah mengandungi semua benda, memang semua benda yang anda kena buat. Okay, sebelah kiri anda, Nutrition General Guideline, maksudnya kita kena makan seperti apa yang dia cadangkan. Okay, banyak orang pernah dengar suku-suku setengah dari Kementerian Kesihatan Malaysia kita orang kan. Okay, so kita kena makan protein, kena makan karbo, okay, 50% kena makan fruit ataupun vegetable. Itu dibangkitkan suku-suku setengah. Okay, lepas tu you boleh tengok bawah itu apa itu balanced diet, apa itu moderate diet, apa itu variety diet. Maksudnya kita kena makan makanan yang berbeza, yang dari berapa kategori. Jangan makan makanan yang tiap-tiap hari you makan sahaja. Okay? Ataupun you suka makan daging, tak suka makan vegetable. Jangan buat macam tu. You kena balance you punya diet sekali. So, dalam 14 hari gut reset ini, Nutrilite dia ada cadangkan, kalau boleh, you boleh consume macam protein lah, macam our body key, sama omega, probiotik ataupun fiber sekali. Okay. So, dia ada cakap juga, okay, mengapa kita orang kena pilih vegetable? Okay, kalau pilih vegetable, dia punya serving macam mana kira. Sini sangat clear. Okay, apa itu kompleks karbohidrat? Kita kena pakai karbohidrat yang kompleks ataupun yang sihat. Okay, kita kena makan protein dari sumber makanan mana. Okay, kalau you nak makan protein, itu saiz macam mana kira, sini semua MA Nutrilite ada ajar. So, semua orang, rakan-rakan sekalian, nanti saya akan post apa sumber-sumber yang saya dapat dari online supaya semua orang boleh nampak. Tapi cuma dalam English sajalah. So, tak ada dalam bahasa. So, semua orang boleh start belajar macam mana you kira sumber makanan, cari sumber makanan yang betul. Okay. So ini sangat menarik juga. Ini sebab MA Nutrilite pun ada sedia apa benda kita cakap itu jus. Okay, jus ini ada berapa function, ada berapa fungsi punya. Okay, ada manfaat kepada kami punya usus. Okay, usus health. Okay, ada tentang blood pressure. Maksudnya tekanan darah tinggi punya orang boleh pilih yang kedua, cara yang kedua. Okay, ada yang ada kolesterol yang tinggi boleh pilih jus yang ketiga. Adapun blood sugar yang tinggi, you boleh pilih jus yang keempat. Dia sudah categorize apa-apa sumber makanan, apa-apa buah-buahan ataupun sayur-sayuran yang ada. Lepas tu dia cadang you buat jus. Okay,
So sangat-sangat bagus, sangat-sangat bagus. So dia takut you tak tahu macam mana campur jus ini dengan fiber dengan sayur itu dengan buah-buahan ini kan. MW pun sudah sediakan cadangan-cadangan tentang resepi 1, 2 ataupun yang tentang jantung punya, tentang usus punya, semua ada. Okay, semua ada. So semua rakan-rakan sekalian, so semua orang kena baca dulu sebelum you start. Okay, 14 hari ini, okay, sebab kita kena menjalankan gut reset dulu. So di sini ada satu cadangan. So masa sarapan in the early morning pukul 8, let's say you sudah bangun, you kena start with fiber dulu, tambah itu probiotik. Okay, let's say one stick. Lepas tu you boleh tambah protein sekali. Okay, lepas makan ini, you boleh start dengan fruit juice you sendiri, which is you nak buat you punya kesihatan usus punya, ataupun target you punya tekanan darah tinggi punya, ataupun high cholesterol punya, ataupun high sugar level punya. You boleh buat macam tu. So breakfast you masih boleh makan. So dia cadang you makan satu roti tanpa satu black coffee, let's say. Okay, ini adalah satu cadangan. Tak semestinya you ikut betul-betul ataupun semua-semua. You boleh ada adjustment sikit. Sebab kalau 14 hari you makan benda yang sama, you rasa bosan tak? Jangan kata our customer atau our potential customer rasa bosan. Saya pun rasa bosan. So tiap-tiap hari tukar. Okay, for example, hari ini saya makan plant protein. Next day, I boleh cuba berry protein ataupun green tea protein. Campur-campur sekali. Okay, lepas tu kalau you nak main dengan flavor, you boleh makan body key lagi. Okay, ada 3 flavor punya body key, you boleh campur-campur, main-main dengan flavor tu. Okay, so lunch, okay, you kena ikut dia punya cadangan suku setengah, lepas tu makan sama omega, let's say. Okay, dinner, suggest dinner, okay. Ini kalau you boleh buat detox. Okay, actually meaning of gut reset sebelum ni I cakap detox. Kalau you buat detox, maksudnya gut reset. Tapi sekarang ada satu perkataan yang lebih saintifik sikit, kita orang panggil gut reset. Okay, waktu malam, Nutrilite dia suggest you boleh makan body key campur dengan protein. So itu boleh ganti 1 meal. 1 meal. Okay. So sebelah kanan adalah suggestion yang lepas 14 hari, which is 15 hari sampai 60 hari. Okay, so apa beza di sebelah kiri dengan kanan? Kawan-kawan sekalian, you boleh nampak, okay, sebelah kiri kita orang, 14 hari yang sebelum ni, no food intake after 8 PM. Okay, mengapa buat macam tu? Banyak orang pernah dengar 168. Okay, maksudnya 16 jam, you boleh makan semua benda dalam 16 jam yang tertentu. Tetapi lepas masa 16 jam ini, kita kena kita boleh cakap kita kena detox ataupun kita tak boleh makan pembejal. Kita boleh minum air tapi tak boleh makan makanan yang pembejal. Maksud itu. Okay. So kita kena kosongkan kita orang punya perut sepanjang 8 jam. Lepas 8 jam, you boleh start makan balik benda itu lagi. Okay, faham? So lepas 14 hari, you buat seperti yang sebelah kiri cakap, you boleh menunjukkan ke sebelah kanan dulu. Okay, so apa yang beza tu, saya rasa start from 15 hari yang ke-15 sampai 60 hari, you kena cari masa untuk exercise. Okay, itu sangat penting. Sebab sebelum you masuk dalam phase yang kedua, sini tak suggest you exercise sebab you kena detox every day. Okay, lepas 14 hari, you kena make time untuk exercise sebab ini panggil program pengurusan keberatan anda. Okay. So even though minum air, sini pun ada satu jadual untuk memantau anda. Let's say you bangun pukul 7, dia suggest you minum air yang pertama. So tiap-tiap hari you kena jaga supaya boleh dapat minum 8 gelas air. Okay, 8 gelas punya air.
Okay, so sekarang kita memasuki belajar sikit tentang apa itu gut reset punya nutrition. Okay, gut reset punya nutrition mula-mulanya ada 5. Okay, SSE Night, probiotic, fiber, green tea plus dengan CP plus. Okay, saya akan jelaskan apa benda itu. Okay, untuk probiotik ini, okay, semua rakan-rakan, untuk pengetahuan anda, probiotik ini sangat-sangat canggih, sangat-sangat bagus. Mengapa saya cakap macam itu? Okay, sebab dia punya teknologi ada 2 yang paling besar sekali, which is kalau you beli probiotik dekat luar, dia mungkin tak ada. Okay, so teknologi yang first, okay, strain itu apa itu strain? Strain itu probiotik punya genus. Okay, strain akan memenuhi dinding usus dengan bakteria baik. Dia akan lekat dekat dinding usus anda supaya bakteria jahat tak ada tempat untuk melekat dekat sana. Itu first thing. Okay, lepas tu kalau you kena okay, let's say kita orang makan probiotik kan. Biasa kita akan melalui perut. Okay, dalam perut kita orang ada asid yang sangat acidic. Okay, kalau probiotik brand dekat luar, mungkin dia melalui perut dia akan dimatikan. Okay, hampir 90% sebab dia tak boleh tahan acidic punya environment. Tetapi dengan teknologi yang ada dalam probiotik kita orang punya probiotik boleh sampai usus. Okay, dia boleh berjaya sampai ke usus dalam keadaan yang masih hidup. Okay, so for example, okay, kalau you nak makan probiotik, kalau dari sumber makanan, biasa kita boleh makan yogurt, betul tak? Kita boleh makan Vitagen. Okay, dalam tu maybe ada berbilion-bilion punya probiotik alive. Tetapi masa you beli dari hypermarket, masuk dalam kereta, sampai ke rumah, masuk dalam freezer, okay, sepanjang jangka masa ini, kebanyakan probiotik akan mati sebab perubahan suhu sekeliling. Okay, itu akan berlaku. Tetapi dengan probiotik yang ada dalam Nutrilite probiotik ini, jangan lupa kita ada satu siri keistimewaan, which is probiotik kita orang ada prebiotik. Apa itu prebiotik? Banyak orang pernah dengar probiotik, tak pernah tahu apa itu prebiotik. Prebiotik actually adalah makanan untuk probiotik. So, selalunya kita suggest orang boleh makan 2 stick, 3 stick paling banyak untuk satu hari. Sebab kita orang punya probiotik ada prebiotik. So, prebiotik dia akan menjadikan makanan untuk probiotik dalam usus kita orang. So, probiotik bakteria-bakteria yang baik dia akan bertumbuh. Dia akan melahirkan anak. So tak payah makan banyak-banyak stick. 2 stick sampai 3 stick cukup dah. Okey, itu adalah satu ciri keistimewaan. Okey, so sekarang kita cakap tentang fiber. Okey, fiber actually dalam bahasa kita panggil dia serat. Apa itu serat larut? Maksudnya fiber soluble. Okey, apa itu serat tak selarut? Fiber insoluble. Okey, kita tak kira soluble ke tak insoluble ke, semua kita orang nak. Cuma mereka punya sumber dia punya asap lain saja. Okey, so tengok kalau serat larut, okey, sumber makanan dia brokoli, lobak merah, barley, apple, berry, pisang. Okey, kita panggil soluble fiber. Okey, kalau yang insoluble fiber itu biasa dari bijiran yang lebih besar. Ataupun kacang-kacang, ataupun sayur-sayur yang berwarna gelap. Itu sahaja. So, orang dewasa secara purata harus mengambil antara 20 gram to 30 gram satu hari. Okey? Okey, fakta kesihatan maksud apa? Maksud tiap-tiap hari you kena makan 3 hidangan sayur-sayur campur dengan 2 hidangan buah-buahan, which is orang sekarang jarang untuk memenuhi. Jarang. Okey. So okey.
So fiber sekarang ada satu yang chewable punya, ada satu stick punya. Okay, siapa yang perlu fiber? So sekarang di sini, okay, kalau you seorang yang makan berlebihan ataupun you adalah seorang yang kurang kawalan ke atas makanan. Maksud apa? Maksud you tu tak boleh control you punya mulut. Kalau you tengok makanan, you akan rasa excited saja, you terus makan, tak kira apa-apa akibatnya orang. Okay, so you boleh cuba fiber. Tapi masa you makan fiber sebelum you makan makanan tu. Okay, so untuk orang yang sering sembelit, okay, fiber sangat-sangat sesuai untuk anda. Ataupun you mengalami pembuangan air besar yang tidak teratur ataupun kurang. Okay, you selalu makan makanan yang banyak tapi you rasa masa buang air besar sikit sahaja pepejah tu. Okay, so kita boleh pakai fiber untuk mengatasikan makanan berat badan. Okay, ataupun kontrol tekanan darah ataupun high cholesterol. So ini adalah perbezaan antara chewable punya tablet dengan fiber punya powder. Okey, kesimpulannya saya nak cadangkan semua orang ambil yang fiber powder sebab itu lagi senang untuk kita orang buat kat research. Okey? Itu kesimpulannya. You tak payah baca panjang-panjang. So kalau boleh pilih fiber powder. Okay, so tiap-tiap pagi you pakai satu stick probiotik, satu stick fiber powder, mix dengan milk replacement ataupun protein. Okay, you shake sekali, minum. Okay, so sekarang kita sampai CP+. Okay, apa itu CP+? CP+, sebenarnya dia boleh block karbo. Okay, nama dia carbo block. Okay, actually dia CP+, dia dari kacang. Okay, kacang ginjal. Dia punya kepentingan adalah untuk blok karbo supaya karbohidrat yang kita orang makan tak akan masuk dalam saluran darah. Okay, so bila nak makan CP+, sebelum you makan. Okay, jangan makan banyak-banyak karbo. Jangan makan banyak-banyak nasi, mie rebus, apa-apa benda, baru ingat air ya, belum makan CP+. You kena makan CP+ sebelum makan. Okay, baru ada efek yang cukup baik. Okay lah. So ini sangat senang. Dia punya kepentingan sangat directnya. Okay, ini adalah produk yang ketiga yang you akan dapat dalam gut reset kita orang. Okay, so apa itu green tea plus? Okay, sini ada 5 manfaat green tea plus. Okay, so actually dia ada EGCG. Semua orang tak payah hafal apa itu EGCG. You cuma kena tahu EGCG ini adalah ingredient yang sangat penting, okay? Sebab ekstrak teh hijau ini dia memang ada EGCG. Apa itu green tea plus? Sebenarnya EGCG adalah antioksidan yang cukup tinggi. Mengapa kita kena ada antioksidan? Supaya melawan radikal bebas yang selalu berlaku dalam whole body kita orang. Okay, so EGCG ini akan menghalangkan pembentukan lemak. So kalau tak silap saya, kalau you orang ada main TikTok everyday kan, okay, you selalu akan tengok Green Tea Plus punya video. Sebab ini adalah salah satu produk viral dalam MW Malaysia. Okay, so mengapa saya cakap sangat scientific? Sebab EGCG dia sudah ada buat itu kajian sains supaya menunjukkan kalau you mengamalkan satu pemakanan yang selalu ada makan EGCG, okay, you punya you punya keberatan badan ataupun you punya kolesterol punya level akan menurun. Okay, so tengok EGCG telah terbukti secara saintifik untuk supaya mengalahkan kolesterol baik, which is HDL, dia akan tingkat. Kalau HDL tingkat, LDL akan menurun juga. Okay, dia akan mengurus triglyceride dengan lebih baik, mengurus tahap glukos, okay, ketika berpuasa dengan lebih baik. Okay, itu salah satu senjata yang kita boleh melawan dengan high glukos juga. Okay, mengurangkan tahap indeks glycemic tubuh. Maksudnya dia akan menurunkan keberatan badan anda. Okay.
So, okay, yang last kali kita akan belajar sikit-sikit tentang itu access e-night. Okay, so selalunya orang tanya saya, kalau saya ada budget, okay, ada budget, saya perlu pilih Green Tea Plus sama dengan access e-night. Sebab nampaknya dua-dua produk ini lebih kurang sama tau. Okay, sebab you tengok apa itu access e-night. Sini boleh, sini sudah menunjukkan mengurangkan pembentukan lemak. Tadi itu menghalangkan badan kita orang menyerap lemak. Tapi sini pembentukan lemak dia akan mengurangkan. Lepas tu mengurangkan berat badan. Sama dengan Green Tea Plus juga. Nampak tak? Menambah baik komposisi badan. Ini lebih kurang sama dengan tadi juga. Okay. So, apa yang saya nak jelaskan dekat sini, okay. You tengok itu fakta-fakta dekat bawah, okay. Kalau ikut 3 bulan, 6 bulan punya test ataupun kajian, okay, berat badan dia akan menurunkan berat badan. Itu for sure. Okay. You punya lilit pinggan, you punya lilit pinggu, semua akan turun juga. Akan menjadi kecil lah. Okay. So itu sangat efektif. Sebab sudah ada banyak kajian saintifik yang menunjukkan. Saya rasa banyak testimonial dekat TikTok pun ada cakap dah. Okay. Tapi sini ada satu slide supaya menjawabkan soalan tadi. Okay. Apa itu perbezaan access e-night dengan itu Green Tea Plus. Okay. So kedua-duanya actually dia punya function memang membentukkan tubuh badan yang ideal ataupun merangsangkan metabolisme anda. Itu memang betul lah. Okay. And then sini boleh nampak satu perbezaan yang agak besar, which is access e-night dia mengurangkan pengumpulan lemak. Okay. Maksudnya dia akan jaga you punya badan body shape. Okay. Mengurangkan pengumpulan lemak. Itu adalah peranan penting access e-night. Okay, apa pula tentang peranan yang paling penting untuk Green Tea Plus? Semua orang boleh nampak tak? Memecahkan lemak. Lepas tu membebaskan tenaga dari lemak ke dalam aliran darah. Okay, apa maksud dia? Maksudnya dia akan digest, dia akan meningkatkan metabolisme supaya you punya badan akan memakai lemak yang lebih banyak. Okay, that means dia akan burn fat. Okay, so sekarang sangat clear. Satu, mengurangkan pengumpulan lemak. Satu, burn fat. Senang. Okay, senang untuk bezakan. Okay, so saya rasa saya punya masa sudah sampai, tetapi boleh bagi 5 minit lagi dah. Okay, rakan-rakan sekalian, saya tadi masa saya apa tu buat slide ini kan, tiba-tiba saya nampak saya kena sharekan why Nutrilite ini. Okay, ini sudah akhir dah. Bagi 5 minit lagi ya, saya share why Nutrilite saya. Okay, sebab saya pernah buat banyak kajian, banyak research tentang brand-brand nutrition dekat pasaran. That's why saya ada 10 why mengapa saya pilih Nutrilite. Okay, tetapi saya kena bagi tahu rakan-rakan sekalian sebab selalu I share topik ini dalam bahasa Chinese. Okay, so banyak slide yang nanti, okay, dia memang I memang dapat dari website China. So saya akan translate sikit. Okay, harap maaf okay, saya akan translate so semua orang boleh faham. Okay, so first dalam slide ini dia punya soalan adalah kalau nak pilih brand nutrition, you nak pilih yang dihasilkan melalui organic farm atau yang dihasilkan melalui kilang ubat. Okey, saya bagi 10 saat siapa yang siapa yang akan pilih apa tu nutrition yang dihasilkan melalui organic farm type 1. Kalau you akan memilihkan nutrition yang dihasilkan melalui kilang ubat type 2. Okey. You pilih apa sahaja yang saya tanya ini dulu. Okay, sebab apa? Sebab I selalu nak bagi satu idea ataupun satu konsepsi. You kena betul-betul tanya diri. Okay, sebab nutrition kita makan melalui mulut kita orang. Masuk dalam badan kita orang. Okay, kalaulah let's say malam ini lepas you dengar saya cakap 10 why Nutrilite. Okay, you memang sudah tegaskan, you sudah decide, saya memang nak cari satu brand nutrition yang dihasilkan melalui organic farm. So next time ataupun next day ataupun tomorrow,
ataupun esok, silakan jangan beli barang dari farmasi lagi. Sebab dalam farmasi ataupun brand lain, mungkin you akan nampak mereka tak ada organic farm sendiri. Mereka dihasilkan melalui kilang. Mereka selalunya dihasilkan melalui kilang tak apa. Tetapi kilang location dia dekat Selangor Darul Ehsan. That means dia bukan import, dia bukan dihasilkan dari mana. Okay, so you kena betul-betul tanya soalan ini malam ini juga. Okay, so my answer is saya kena cari satu brand nutrition yang memang dihasilkan melalui organic farm. Okay, so reason yang kedua, okay, sebab yang kedua saya memilihkan Nutrilite sebab hanya brand ini ada sudah 88 tahun. Okay, campur 2022 dia sudah 89 tahun. Okay, dekat pasaran memang tak ada satu brand yang melebihi rekod ini. Okay, so sebab yang ketiga, dia adalah world champion brand yang menghasilkan multivitamin mineral supplement. Ini adalah yang ketiga. Mengapa saya pilih Nutrilite? Okay. Yang keempat, sebab dulu masa saya buat research, buat study, I study tentang banyak brand, direct selling brand ini. Okay. So I selalu pergi attend mereka punya meeting. Tengok mereka punya produk-produk. Okay. Lepas tu I selalu bawa sekali dengan laptop saya. Okay. Kalau let's say you cakap you punya produk sangat organik, you cakap you punya produk dari organic farm. Saya mesti buka laptop saya, panggil orang sana supaya mencarikan organic farm kepada saya. Mengapa saya akan buat tindakan itu? Sebab saya seorang biologis. Master saya biologi. Okay, master in biology. Saya seorang biologis. Saya memang tahu macam mana identify satu organic farm. So, saya cari banyak-banyak direct sales. Tetapi tak ada satu direct sale pun boleh menunjukkan organic farm mereka. Sampai saya pergi MA punya center, I tanya I punya upline DD, Mr. Leong. Okay, I cakap, Nutrilite ada organic farm sendiri tak? Kalau ada, sila carikan untuk saya. Sangat cepat tau. Dia online, Google Earth, 4 farm ini sudah keluar. Okay, so untuk pengadaan semua, kita ada 2 farm dekat USA, 1 farm dekat Brazil, 1 farm dekat Mexico. Semua ada certified punya cert-nya. Okay, so itu adalah yang keempat . Okay, yang kelima. Okay, dekat sini you tengok apa tu? You tengok dia punya gambar. Okay, so dari sediment. Okay, you kena pilih sediment sampai produk ini keluar. Okay, so sini ada berapa step? Ada 8 step. Okay, sediment, seeding, lepas tu penamanan, lepas tu collection, lepas tu extract, lepas tu produce, lepas tu dia kena buat satu kita orang panggil detection. Okay, lepas tu jadi satu produk yang bagus. Semua Nutrilite buat. Maksud apa? Sebab selalunya kita boleh dengar apa itu produk OEM. OEM maksud orang lain buat. So, orang lain buat, you tak boleh buat quality control. Betul tak? Kalau you seorang, satu pihak you buat sampai from beginning to the end, you boleh buat quality control. Itu adalah yang kelima, mengapa I pilih Nutrilite. Sebab tak ada brand yang lain yang boleh buat sampai itu. Okay. Untuk yang ini, sebab masa kita orang pilih apa yang sudah jadi tumbuhan, okay, yang kita orang kena ambil lah. For example, Acelora cherry. Kita kena ambil masa dia 70%, 80% masak. Okay, so Acelora cherry yang sudah dipecat dari tumbuhan tu, kita kena buat DNA print. Okay, so banyak orang tak tahu mengapa Nutrilite boleh buat DNA print, sebab ada teknologi macam tu. Kalau lepas you buat DNA print untuk Acelora cherry yang lulus baru dipakai untuk menghasilkan vitamin C. Kalau yang tidak lulus, mereka buang. So itu sangat-sangat profesional. Okay, so
Okey, yang ketujuh tak silap saya. Okey, so apa itu ecobiological control? Itu saya memang suka belajar dalam biologi lah. Okey, mengapa kita orang cakap ecobiological control? Sebab okey, dalam semua farm Nutrilite ada bela cacing. Mengapa bela cacing? Sebab cacing dia boleh gorek dengan tanah. Okey, dia tak pakai dia pakai cacing untuk gorek tanah lah. Okey. So mengapa mereka akan bela itu kambing? Mengapa mereka tak mau bela lembu? Sebab lembu kalau dia makan rumput, okey, dia akan tinggal akar-akar dekat sana. Tapi kalau mereka bela kambing, cara pemakanan kambing dia akan lebih bersih sikit. Dia akan makan rumput tu dengan akar sekaligus. Okay. So mengapa mereka bela ini panggil apa? Owl. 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 So mengapa mereka bela ni? Sebab ini night shift untuk tangkap tikus. Okay. Yang day shift itu mereka pakai ular yang palsu. Okay. So untuk menakutkan tikus. Tapi binatang ini mereka bela ini untuk tangkap tikus masa night shift. Okay. Satu lagi ladybird. Ladybird pun makan insek yang tak sesuai dalam kita orang punya farm. Ini panggil ecobiological control. Okay. Okay. So ngam-ngam saya dapat cari satu gambar yang ada diamond sekali nanti. Dia akan jadi seorang dia akan ceritakan apa yang dia lakukan masa dalam 60 hari yang sebelum ni. Okay. So mengapa saya tunjukkan gambar ini? Sebab gadis ini, okay, gadis ini dia kerja dekat Institute Nutrilite California. Okay. Dia cakap macam tu. Dia cakap saya sangat suka Nutrilite sebab ada dua sebab. Okay. Sebab yang pertama, Nutrilite adalah nutrition yang sangat selamat dimakan. Kalau dia tidak selamat, orang yang akan mati dulu adalah dia. Okay. Selain daripada Dr. Rembot, dia adalah orang yang makan Nutrilite dalam dunia ini paling lama punya masa. Faham tak rakan-rakan? So dia cakap kalau Nutrilite ada problem, dia akan mati dulu. Itu first. Second thing, dia pass message kepada kita orang, Nutrilite ada satu institut ataupun company yang sangat ada kemanusiaan. Sebab dia walaupun dia sudah 76, tapi dia punya form masih boleh bawa tour lagi. So Nutrilite tak akan pecat dia. So masih sampai sana, dia masih boleh kerja. Okay, itu dua sebab yang dia cakap Nutrilite. Okay, so kita akan ada pergi melancong ataupun visit dia punya factory, dia punya lab, tengok bawah dalam lab itu macam mana kita orang punya tablet dihasilkan. Okay, so semua orang tahu tak kalau you tengok vitamin C, okay, dekat luar vitamin C kan, actually ada satu kita orang boleh cakap pembalut. Okay, pembalut itu adalah ingredient jagung. So setiap vitamin C ada satu pembalut yang lucina yang you dah boleh nampak langsung, tetapi sana ada satu ingredient jagung untuk supaya you punya bio C tak akan dioksidaikan secepat mungkin. Okay, so ini adalah yang ke-9 kalau tak silap saya. Okay, yang ke-9. Okay, apa maksud dalam slide ini? Sebab semua orang tahu tak dalam negara China kan, dia punya Olympic team, okay, Nutrilite sudah jadi the only brand untuk organic team Olympic team China. Dia sudah 15 tahun. Okay, maksud apa? Maksud Olympic team China bukan sahaja dari segi negara tau. Okay, for example, cuba bayangkan Olympic team Malaysia, okay, bukan dari dasar negara sahaja, tetapi dari negeri punya perspektif ataupun daerah. Semua Olympic punya pemain, atlet.
cuma makan Nutrilite sahaja. Mereka tak pilih brand lain, tetapi cuma makan Nutrilite sahaja. Mengapa? Ini ada satu sebab yang cukup convincing. Sebab ini adalah brand yang paling selamat. Okay, cuba bayangkan. Kalau let's say ini bukan brand yang paling selamat. You tahu tak, setiap kali Olimpik, apa-apa acara dijalankan, lepas acara ini habis, semua atlet-atlet kena ambil air kencing. Kena ambil urea untuk testing. Kalaulah let's say you termakan bahan-bahan yang haram, okay, you akan dipecat. You akan diambil untuk medal, gold medal, silver medal yang diambil dulu. Okay, so inilah satu point yang saya rasa agak-agak convincing. Okay, so untuk point yang last kali. Okay, mengapa saya tunjukkan gambar ni? Okay, sebab selalunya banyak orang tak tahu. Okay, saya rasa rakan-rakan sekalian, walaupun banyak rakan-rakan yang lebih baru sikit, tapi semua orang sangat familiar dengan set ini dah. Betul tak? Sangat familiar dengan set ini. Sebab kita orang selalu nampak apa itu Phyto Powder, apa itu Body Key, apa itu Calmax. Semua orang boleh tahu apa benda ni. Tapi selalu saya cakap, saya pernah pergi China, saya pernah pergi Taiwan, pergi Japan, lepas tu saya pergi Vietnam, saya pergi Indonesia, saya pergi di mana-mana tempat sahaja, orang MBA mesti pergi MBA shop, betul tak? Okay, saya mendapati concentration untuk Nutrilite tiap-tiap tempat sangat berlainan. Maksud apa? Cuba bayangkan, dekat luar banyak direct sales, dia menghasilkan satu produk sahaja, tetapi boleh jual seluruh dunia. Betul tak? Tapi mereka punya scientist, so-called scientist, dia tak mengambil kira, okay, barang-barang itu, produk-produk itu sesuai untuk orang yang hidup dekat USA tak, orang-orang yang hidup dekat Europe tak, ataupun orang-orang yang hidup dekat kawasan yang cukup panas punya tempat macam Malaysia, Indonesia. Mereka tak mengambil kira. Mereka tak mengambil kira you punya tempat, punya cuaca, you punya cara pemakanan, you punya unsur dari mana. Semua mereka tak mengambil kira. Mereka cuma menghasilkan satu produk yang mereka rasa betul sahaja. Tetapi Nutrilite, okay, walaupun Singapura dengan Malaysia sangat dekat. Tapi selalunya kalau I pergi Singapura, I pergi shop, I tengok dia punya concentration pun tak sama. For example, glucosamine. Sangat berlainan. Okay, masa saya pergi Taiwan, saya tengok dia punya lecithin dengan sini punya lecithin jauh beza. Okay, saya pergi Vietnam, dia punya lecithin, dia punya vitamin E berlainan daripada lecithin E kita orang. Dia punya concentration tak sama. So cuba bayangkan, Nutrilite adalah satu brand ataupun satu company yang cukup bertanggungjawab sebab mereka punya saintis tahu, okay, orang yang tutup Japan, yang ada bermusim 4 ataupun yang hidup dekat garisan khatulistiwa macam Indonesia, macam Malaysia, semua orang, keperluan orang semua lain. Betul tak? So ini adalah 10 sebab mengapa saya pilih Nutrilite. Saya harap perkongsian, sharing yang dalam malam ini boleh memanfaatkan semua rakan-rakan sekalian. Saya punya mic balik kepada MC yang cantik kita orang. Okey, terima kasih diucapkan kepada Pak Andes Platinum kita sebentar tadi. Perkongsian sangat padat dan sangat orang kata lengkap untuk kita tahu kenapa kita harus try gut reset dan kenapa kita kena try Nutrilite. Okey, jom kita terus kepada perkongsian seterusnya all the way from Johor. Okey, perkongsian testimoni daripada Diamond Guan Ding Hao. I hope I'm pronouncing it right.